Tänu Jumalale juba tänase olnu eest, aga ka need, kes vaatavad meilt teisel pool ekraani, siis ma tervitan ka teid Jeesuse Kristuse nimel. Ja see sõnum, mis ma Jumal abiga täna jagan, hakkas minu sees küpsema kuskil eelmise aasta lõpus. Ja see mõte, millega ma seda sõnumit ka alustan, seda ma jagasin ka tegelikult siin eelmise aasta lõpus, suhteliselt vist kõige viimane koosolek, mis meil oli. Aga kuidagi Jumal andis seda mõtet ka edasi arendada ja sellest see jutlus. Aga alustame sellest samast kirjakohast, mida ma jagasin siis eelmise aasta viimasel koosolekul. Ja see on Mooses esimene raamat. Mooses esimene raamat ja ma alustan siit 11. peatükist. Mooses esimene raamat 11. peatükk ja ma loen siit salmist 31. Ja siin ütleb niimoodi. Ja Terah võttis oma poja Abrami ja Haarani poja Loti, oma poja poja ja Saarai oma minija, oma poja Abrami naise ja lahkus ühes nendega Kaldea Uurist, et minna Kaanani maale. Ja nad jõudsid Haarani ning jäid sinna elama. Ja Terah elupäev oli 205 aastat ja Terah suri Haaranis. Amen. Siin räägib ühe perekonna loo, kes elas tollase maailma, võiks öelda, metropolis. See Kaldea Uuri linn oli tänapäeva mõistes mingi London või New York või Tokio. Absoluutses sellises tippkeskuses. Aga siin räägitakse kõigepealt Terahist, kes oli siis see perekonna pea tollal. Et tema sai südamesse minna Kaanani maale. Kuidas see kutse täpselt tuli või kuidas see kõik sündis, seda me väga palju siit välja ei loe. Aga fakt oli nüüd see, selles, et Terah võttis oma perekonna ja asus teele sellest nii-öelda tollase maailma tippkeskusest, et minna siis paika, mida siis on Jumal ära märkinud ka tänasel päeval. Aga ma tahan, et natukene visuaalselt kujutame seda teekonda ette. Ma panin sellise kaardi seina peale. Ja te näete, seal allpool on Uuri linn ja näete, seal üleval on Haarani linn, millest ma lugesin. Ja see on nüüd näha, et nad hakkasid minema sealt alt mööda Eufrati jõge üles ja jõudsid siis sinna Haarani linna, mis on seal märgitud. Ja nüüd oleks siis see moment olnud, kus nad oleksid pidanud hakkama minema alla poole, et jõuda välja Kaanani maale. Aga millegi pärast seda ei juhtunud. Millegi pärast Terah ei pidama sinna Haarani linna. Ma ei taha hakata väga palju spekuleerima, kuna Piibel sellest ei räägi, aga fakt on see, et Terah jäi sinna Haaranisse pidama ja öeldakse, et ta suri seal. Aitäh, Triin! Nüüd tekibki küsimus, et miks? Kas siis Terah sai nagu asjadest valesti aru või mis siis nagu juhtus? Ja sellest Haarani linnast on nii palju ajaloost teada, et ta oli kaubateede ristumispunkt. Ta oli nii-öelda ka tähtis kaubalinn. Ehk siis, kus liigub palju kaubandust, seal liigub ka palju raha, eks? Seal oli võimalik suhteliselt kerge vaevaga saada ennast heale järjele. Mina ei hakka siin spekuleerima, kas see oli põhjus. Aga igal juhul midagi pidi Terahiga juhtuma, et ta ei läinud sealt edasi enam Kaanani maa poole. Ja juba järgmise 12. peatüki esimestes salmides me loeme seda, kuidas Jumal kutsub keda siis? Abrami.
Ja kusjuures huvitav on selle Abrahami kohta öeldakse ühes teises kohas vanas testamendis, et ta oli ümber hulku ja süürlane. Noh, et ta oli teeline. Ma tahan täna mõned mõtted rääkida teekonnast. Siin nad võtsid ette ühe küllaltki pika teekonna, seal oli mitu tuhat kilometrit selle teekonna pikkus. Ja Terah jäi ühele etapile nagu pidama. Ta ei jõudnud sinna. Ja nüüd küsimus ongi selles, et me oleme ka siin, kõik räägime teelistest, uus testament, kus suures kristlasi tunneb kõige nagu esimese nimega, et need on need usu teel käijad. Ehk siis, kui selline kristluse algusaegadel räägitigi, et need käivad mingid teed. Nüüd räägime siis natukene nendest kõrvale kalletest. Ja just nimelt ka meie usu elus, usun, et kui me oleme kauemad usklikud olnud kui võib-olla mõne lühikese hetke, siis me oleme tunnud, et meil on kiusatus kalduda sellelt kursilt kõrvale. Me tunneme, et meil on vastas on mingisugune jõud, mis tahab meid kallutada sellelt teelt või teekonnalt kõrvale. Ja see võib toimuda kümnel erineval moel, kelle jaoks on see mingisugune materiaalne heaolu, kelleks on see mingisugune näiteks inimsuhted, kelle jaoks on see mingisugune püüdlus kellegi silmis keegi olla. Ma olete tähele pannud seda. Ma toon oma elust ühe sellise näite. Minu jaoks oli see ka üks sõike katsumus või ütleme niimoodi, aastaid tagasi, kes teavad, siis ma mängin mingil tasemel ka malet ja mingid aastat siis tagasi külastas Tallinnat ühe päris sellise prestiisika malevõistluse raames mees, keda mina isiklikult ja ka väga paljud teised peavad maailma üheks kõigi aegade kõige paremaks malemängijaks. Tema nimi on Garri Kasparov. Ja minul selle võistluse käikus siis oli võimalus ka temaga silmsilmalt kohtuda. Soovisin talle õnnistust. Ta veel kirjutas mulle sellise pühenduse ühe brosüüri peale. Ja noh, selline minu jaoks väga tähtis sündmus. Ja siis ma nagu enesele aru andmatagi hakkasin toitma oma sellist, võiks öelda, ego sellega, et no vaat, et ma olen ikkagi sellise prominendiga kohtunud ja kätt surunud ja teate ju ikka, kuidas inimesed, ma ei tea, käivad presidendi vastuvõtul ja pärast kuu aega käsi ei pese ja mida iganes selliseid veidrusi. No mina selle õhtul ikkagi oma käsi pesin, et nii kaugele see asi ei läinud, aga ma tunnetasin mingi aja möödudes seda, et see on nagu selline segav asi. Ja siis ma hakkasin selle peale mõtlema, keskendusin ja siis ma sain aru, et teate, kallikesed, meil on võimalus igapäevaselt, ööpäevaringselt suhelda isikuga, kes on suurem kõigist, ütleb piibel. Meil on võimalus temaga isiklikult suhelda. Tema tunneb meid paremini kui meie ise. Ja meil on võimalus ka tema tundmises kasvada, oma probleemid ja asjad temal üle usaldada. Ja see on suurem kui, ma ei tea, kohtumine Ameerika presidendi või kellegi teisega. Saate aru, mida ma mõtlen. Nii et need on ka sellised nagu väikesed takistused, aga need paratamatult segavad meie rännakud sellel kursil, mis Jumal on paika meie jaoks pannud. Nüüd Heebrea kirja autor räägib meile sellest asjast, et me jookseksime püsivusega meile määratud võidu jooksu. Rõhk on meile määratud. Iga ühe jaoks on oma teekond, oma mingisugune distants, mis on Jumal temale vääranud, temale ette kirjutanud, et ta selle peaks läbima. See kurss on nii-öelda Jumala poolt paika pandud, aga see on iga ühe jaoks erinev. Ja teate, selle taga on niivõrd suur vabadus, kui me nagu mõistame või saame aru sellest, et me ei pea ennast võrdlema
oma õdede või vendade või veel hullem kellegagi, kes ei olegi usklik. Ma ei pea võrdlema oma teekonda näiteks meie pastorite teekonnaga ja siis nüüd vaatama, et no ikka see ikka sellele ei vasta ja siis tegema mingisuguseid pingutusi selleks ja siis saad aru, et no ei ole see minu kurss või vastupidi. See ei ole see teekond. Teine asi on see jah, et piibel ütleb, et võtke eeskujuks. Paulus ütleb ka, võtke mind eeskujuks, et mina võtan Kristuse. Aga see on teine asi. See ei tähenda, et me peaksime kõik tegema, jõudma teha täpselt sama palju asju ja selles vormingus nii nagu keegi teine. Nii et teekond. Usu elu on võrreldud mitte ainult ka teekonnaga või võiks öelda maratoni jooksuga või sellise pikama jooksuga. Ja selle kohta ütleb piibel ka, et jooksja on kasin kõiges. Jooksja on kasin kõiges. Mina ei ole absoluutselt selline inimene, kes joosta eriti armastaks, aga olude sunnil olen ma ka seda pidanud natukene tegema oma elus. Ja siis on lihtsalt see mõte, et sa heidad endalt ära kõik selle, mis sind takistab, nagu mis annab sulle mingisugused lisaraskusi või asju. Ja täpselt see sama mõte on ka vaimus, et pange maha kõik. Pange maha patt, aga pange maha ka koorem. Eks? Pange maha koorem, pange maha see, mis takistab sul sellel õigel kursil olla. Ja veel enam, piibel kutsub meid tegelikult nagu mõtlema või analüüsima ja ütleme siis nagu kokku arvutama, et kas me üldse olemegi suutelised ja võimelised seda teekonda läbima. Jeesus ise toob kaks tähendamissõna sõja alustamisest ja torni ehitusest. Ja ta ütleb seal niimoodi, et kõigepealt tule ja arvuta kokku, kas sa oled üldse võimeline seda torni ehitama või analüüsi, et kas sa oled võimeline seda lahingut pidama kellegi vastu, eks? Nii et need on sellised küsimused, mida on hea küsida. Kui me räägime üldse sõnast teekond, siis selle nagu all me mõistame erinevaid asju. Mõni mõistab teekonna all seda, et ta jalutab oma lähedase inimesega kuskil päikese loengusil ranna peal, ranna ühest servast teise, no see on ka teekond. Aga teekond võib olla ka tõesti üks ränkraske rännak. Või jooks, nagu ma ütlesin. Nii et need teekonnad on ka erinevad. Nüüd oletame, et siis me oleme nüüd asunud sellele teekonnale, mis Jumal on meie jaoks määranud. Siis me peame arvestama seda, et see teekond koos Jumalaga tekitab meie jaoks mitmeid ja mitmeid probleeme. Mitmeid ja mitmeid probleeme. Mulle väga meeldib Ameerika lõunaosariikide farmerite ütlus ja see on inglise keeles kõlab niimoodi, et when you pray for the rain, you gotta deal with the mud too. Kui sa palud vihma, siis arvesta, et läheb ka poriseks. Ja mis see siis nüüd tähendab? See tähendab seda, et kui me kas või näiteks ärkamise kontekstis räägime, sellest, et me kõik polume ärkamist ja ootame ärkamist ja igatse ärkamist ja see on kõik väga õige. Aga vaadake, meil ei tohi olla naiivset või naistliku arusaame sellest, et nüüd ärkamine lahendab kõik meie probleemid ära. Lahendab probleemid koguduses, lahendab probleemid inimeste vahel, kõik probleemid lahenevad. No ei lahene. Ma näen seda selgelt uues testamendist, et kui seal algas kristliku koguduse nii-öelda esimene ärkamislaine, siis seal tuli terve hulk probleeme juurde. Mäletate seda lugu, kus öeldakse niimoodi, et kui jüngrite hulk kasvas või sai väga suureks, siis tekis seal probleem, et ühesõnaga teatud töötegijad olid koormatud teiste ülesannetega, kui nad peaksid. Seal hoolitseti lestnaiste ja nende eest ja no siis oli vaja ümber korraldust teha. Ja terved igasugused muud asjad. Nii et mis ma tahan öelda on see, et ärme nüüd arva seda, et ärkamine on see, mis nüüd ühel päeval tuleb ja lahendab kõik meie probleemid. Ärkamine on
see asi, mida me peame ootama just nimelt sellepärast, et inimeste elud saavad muudetud. Ja ärkamine on ka see aeg, kus meie endi prioriteedid ja koguduse meeskonna töö pannakse proovile. Amen. See pannakse proovile just nimelt sellistes ärkamise tingimustes. Nii, aga nüüd üksikisiku tasandile minnes see samane mõte, et kui me palume vihma, siis läheb asjad ka poriseks, kehtib ka selles vallas, et kui meie teeme Jumala kasuks mingisugused otsused, kui meie võtame selle kursi Jumale, see ette saame aru, et see on nüüd see kurss või see teekond, mida me peame käima, siis paratamatult me saame ka poriseks. Ja ma ei räägi sellest, et me nüüd oleme selle patuporiga kokku puutunud. Taavet räägib ka, et meid on kisutud sellest patuporist välja. Aga teate, see maailm meie ümber ja hingevaenlane ja teemolikud jõud pritsivad meie pihta pori pidevalt. Ma võtsin, kas ma seda näidet kasutan, aga mulle tundub siiski, et on seda vaja rääkida. Kui mina tulin Jumala juurde, ma olin teismeline kooliõpilane ja teismeline ikka oma tujude ja asjadega ja mõtetega just on natukene erinev võibolla täiskasvanust. Ja siis oli tekkis olukord mitte kaua pärast seda, kui ma olin teinud ühe tõsise otsuse järgida Jeesust, et minul koolis üks kõige nõrgemaid aineid või põhimõtteliselt oligi kõige nõrgem aine oli keemia. Vabandan kõikide keemikutes, ei osanud mina seda keemiat kohe üldse, ega isegi praegu ei ole ma selles vallas kõige teravam pliiats. Ma naljatlamise ütlen, et keemia vallas ma olen nii palju suutnud nii-öelda ennast arendada, et köögis ma saan kotletist juba puhast süsinikule kätte. Aga see selleks. Nii, aga ühesõnaga, seal oli juhtunud selline asi, et ma olin mingisuguse keemia, mingisuguse tähtsa töö, oli eksam või tasemetöö, vahet ei ole, olin läbi põrunud ja tuju oli mõistega rikutud, mõtted erinevad peas, mis siis nüüd siis valesti läks või kuidas seda parandada või mis saab. Ja siis, nagu ei kusagilt, tuleb üks naisterahvas ja ta ei olnud nii-öelda mitte lihtsalt kena naisterahvas, vaid võiks öelda, ma ütlen sirgelt ja otse ära, inimene, kellel oli nii-öelda hooruse vaim. Eks siis põhimõtteliselt see võrdlusmoment on see, et kui mingisugune, teate, nagu maotaltsutaja vaatab mingit madu, vaatavad üksteisele tõtt, siis minul oli selline tunne, et nii-öelda hingevaenlane oma hypnotiseeriva pilguga vaatab mulle otsa. Ja saate aru, see eelnev lugu oli täpselt see, et ma olin pettunud endas, ma olin nii-öelda tuju oli rikutud, mõtted keerlesid peas ringi. Ja see on täpselt selline olukord, kus on võimalik saada haavata. See oli nii-öelda haavatav seisund. Ja nüüd tuli siis nii-öelda ahvatuspakkumine. Mis juhtus? Juhtus see, et minule täiesti arusaamatul põhjusel, siiamaani arusaamatul põhjusel, tabas mind täielikult selline, võiks öelda selline hingemattev köhahoog. Hingemattev köhahoog. Ma ei olnud külmetanud, ma ei olnud mingit asju, ma olen hingekurku tõmmanud või allergiat mul ei olnud. Aga selline köha hoog, et ma pidin kiiresti jooksma kuskile mujale ja lihtsalt nagu köhima välja mingisuguseid asju. Ja siis seal olles vist kuskil kõrvalises kohas, ma tunnen oma iga hihu rakuga seda, et sa pead põgenema sellest paigast. Sa pead põgenema sellest paigast. No aga kuidas, Jumal, ma siin nimelt, mine ära siit. Väga selge korraldus, mine ära siit. Ja siis tuleb meelde see Jumala sõna, mis ütleb ka Paulus oma noorele pojale, vaimulikule pojale Timoteusele, põgene noore hea himude eest. Ma tegin seda. Ja teate, selline tunne oli niimoodi, et,
et kui ma lõpuks sealt paigast nagu ära pääsesin, siis selline tunne oli nii nagu oleks keegi lasknud mingisuguse snaipri kuuli, mis puudutas niimoodi. Napilt läbi. See on nüüd need nii-öelda võitlushetked, kus meie peale pritsitakse seda pori. Need on nüüd need kohad, kus meie saame sellel kursil või teekonnal olles poriseks, aga meie asi on nüüd jääda sellele kursile. Ja muuses ei olnud ka kurat selles mõttes vaid ütles mulle niimoodi, et no mis siis ikka, et ega siis keegi ikka teada ei saa. Lähed, parandad pärast meelt ja kõik on korras. Mina väidan seda, et kui sellistes asjades me kukume oma teekonnal läbi, siis meie oma kurssi enam, noh, ühesõnaga keerame sellelt kursi pealt selgelt ennast maha. Ja kas me sinna enam pärast tagasi saame, see on juba ise asi. Nii et need on tõsised asjad, aga ometi need asjad on meie ümber. Ja vaadake, saatan teab, mis on meie nii-öelda, ütleme siis, tuleohtlikud piirkonnad meie elus. See on selline nagu pilt ka, et kui me kujutame ette, et kui me nüüd oleme saanud Jumala lapseks, siis saatan on nii-öelda meist väljaspool, ta ei ole enam meie peremees. Aga ta ometi teab ja mäletab sellest eelmisest elust, et vaadake sellised nii-öelda piirkonnad tema elus on, et kui nüüd sinna pildud oma põlevaid nooli, mäletate, tuliseid või põlevaid nooli, mida ka Piiber räägib. Et kui sinna piirkonda põldud oma neid tuliseid nooli, siis seal on äkki mingisugune rookatusega maja, mis võtab tuld. Ja meie asi on nüüd tegeleda nende tuleohtlike piirkondadega ka oma teekonnal. Vanas testamendis on üks selline lugu, see on päris pikk lugu, aga see on esimene kuningate raamat ja 13. peatükk. See räägib ühest Jumala mehest, kes oli Jumala poolt saadetud missiooniga minna ja kuulutada kuningale Jumala sõna. Ja ta tegi seda, võiks öelda täiesti sõna kuulelikult, peaaegu lõpuni välja, aga ainult peaaegu. Seal juhtusid erinevad asjad, kes tahab, võib seda kodus lugeda, aga põhimõtteliselt, mis sai sellele Jumala mehele saatuslikuks selles loos oli see, et tema arvas, et kui ta teeb mingid asjad ära, siis ta võib ülejäänud aja lihtsalt lulli lüüa ja puhata. Seal oli selge selline Jumala poolne korraldus, et mine sinna paika, tee see asi ära, tule kohe tagasi. Ära seal peatu, ära asu kus kellegagi leiba võtma. Ja mis siis juhtus? Juhtus oli see, et ta tegi selle asja omal ära ja siis jäi kuskile tamme alla puhkama. Ja seal juba tehti talle pakkumine Jumala nimel ja sellest ta enam nii-öelda keelduda ei osanud või ei saanud või ei tahtnud. Ja juhtus siis see, et see mees sai hukka. Nii et see on täpselt samamoodi üks selline teekonnal olemise moment, et me ühel hetkel tunneme, et no me oleme nüüd kõik nii palju asju ära teinud, meid on läbi katsutud, meil on mingisugused kurjad päevad meie elust võib-olla läbi käinud ja nüüd on natukene selline hingamisaeg. Absoluutselt, Piibel räägibki meile hingamisaegadest ka, aga me ei tohi kaotada selles suhtes valvsust, et mitte saada selle poriga määritud. Ma loen Heebrea kirjast ühe kirjakoha veel. See on Heebrea kirja 11. peatükk, see räägib ka usukangelastest. Aga see räägib ka nimelt nendest samadest teelistest, teekonnal olijatest. See on Heebrea kirja 11 ja ma alustan salmist 13. Heebrea kirja 11 ja salm 13 ütleb niimoodi, usus need kõik surid, ega saanud tootusi kätte. Ometi nad on, sinu räägitakse usukangelastest, Jumala meestest ja naistest, aga öeldakse, et nad ei saanud neid tootusi kätte, vaid nägid neid kaugelt ja teretlesid neid ning tunnistasid endid olevat võõrad ja majalised maa peal. Ehk siis ka teelised, kes on siit maailmast läbi.
käigul. Sest need, kes seda ütlevad, näitavad, et nad otsivad kodumaad. Ja kui nad oleksid mõtelnud seda kodumaad, kus nad olid väljunud, siis nad oleks ju olnud juhust minna tagasi. Ent nüüd nad igatsevad paremat kodumaad, see on taevast. Seepärast ei ole Jumalal neist häbi ja ta laseb ennast nimetada nende Jumalaks, sest ta on neile valmistanud linna. Siin räägib ka Abrahamist ja Iisakist ja Jaakobist. Ja me näeme seda, et Abraham tegi selle teekonna läbi, mis tema isa siis pooleli jäi või pooleli jättis. Ja me näeme seda, et isegi see, et ta jõudis sinna Kaanani maale, ei täitnud kõiki tema unistusi ja asju. See ei olnud veel tema siht, nii-öelda lõpsiht. Siin ütleb talle seda, et Abraham otsis taevast kodumaad. Ma arvan, et meie kõigi elus on mingisugused asjad, ootused, igatsused, ambitsioonid, unistused, mis selles elus ei täitu ja ei hakkagi kunagi täituma. Sellepärast, et me oleme loodud ühe teise maailma jaoks. Meie kodu ei ole ei Raplas, ei Tallinnas, ei kuskil mujal. Meie kodu on seal. Ja seni, kuni me veel pole koju jõudnud, siis me olemegi sellel teekonnal. Aga need inimesed siin sellest ma lugesin ja ma usun, me kõik me saame aru, et peab olema midagi enamat. Peab olema midagi enamat, mis motiveerib meid sellel teekonnal käima, kus me oleme. Mis motiveerib seda, et me püsime sellel õigel kursil. Mis motiveerib seda, et me ei pööra sellest maha isegi siis, kui me saame poriga märjaks. Või poriseks. Ja see ei tähenda seda, et Jumal nagu kuidagi üksik asjalikult peaks nagu meile kohe oma visiooni tutvustama. No Piiber räägib tervest reast inimestest, kes ei omanud mingisugust sellist Jumala ette öeldud missiooni või seda teekonna käiku nende elus. No Joosep või Ester või mitmed teised. Aga hiljem nad hakkasid aru saama, jah, see oli Jumala käsi, see oli Jumala käekir. Nii et kui me oleme ka võib-olla mingisugustes sellistes kohtades, siis ärme nüüd arva, et kui Jumal meid vaikib ja tahaksime teada, et no mis meist nüüd saab ja kuidas me nüüd siis kasvame ja arenema ja mis on see kutse, mis siis nagu Jumal on meie sisse pannud, siis see asi võib olla nii-öelda avanev asi. Te teekonna käigus mõistad alles teatud asju. Lõpetan, jah, kaks asja. Lõpetan selle näitega, et Piiblis on räägitud ka Enokist. Ja Enokist on räägitud niimoodi, et ta kõndis koos Jumalaga. Ta kõndis mingisuguse teekonna koos Jumalaga ja siis ühte äkki teda enam ei olnud. Jumal võttis ta ära. See oli ka üks Enoki teekond, millest ei ole palju teada, aga on selge see, et tal oli selge siht silme ees. Ja ta teadis, kes ta on ja teadis, kuhu ta läheb. Nüüd probleem, ma usun ka tänapäeval mitmete kristlastega on ka see, et vaadake, teekondasid, nagu ma ütlesin, võibad olla mitut moodi. Võibad olla sellised mõtestatud teekonnad sihtpunktist A, sihtpunkti B, aga olete nõus, et kui on olemas sellised asjad nagu ringristmikud, siis see ringristmikul võib tiirutada ja pidada ka seda teekonnaks. Mina tulin täna hommikul Raplast Tallinnasse, siis seal oli mitu ringristmikku, aga kui ma oleksin nende ringristmike peale jäänud tiirutama oma autoga, siis ma siin praegu ei jutlustaks. Olete nõus? Ehk siis see, et me kuidagi kulgeme kuskile, siis see ei ole veel see teekond või see kurss, mis Jumal tahab, et meil oleks. Et me püsiksime sellel õigel kursil. Ja Jumala vaim näitab seda. Jumala vaim näitab. Jumala vaim annab meile seda tunda, kui me seda otsime, kui me selle vastu huvi tunneme. Selline armas vend nagu Riho Kupart valgusede kogudusest, tema kasutas hiljuti ühes kohas sellist metafoori,
lennureisist. Lennureis on ju ka tegelikult teekond lihtsalt lennukiga. Ja see, ma usun, kirjeldab mingid selliseid detaile meie usuelust täpselt samamoodi. Et kui sa lähed lennureisile, siis me peame ju vaatama seda, et meie dokumendid on olemas ja kehtivad. Kas meie oleme Jumalaga lepingus, kas meie see leping kehtib? Kas meie dokumendid on korras? Kas meie taevane kodakondsus on olemas? Vaata, mis on sinu pagasis. Kas see ei ole keelatud või ülekaalulisi asju? Ja hea niimoodi analüüsida. Kas on kaasas vajalik varustus vastavalt oma kutsumisele? Oleneb, kus see lennureis läheb. Kas läheb Põhjanabale, kas läheb Lõunamere saarele, siis on vaja erinevat varustust. Vaata, kas sa oled õiges lennukis, mille kapteniks on püha vaim. Keda iganes püha vaim juhib, need on Jumala lapsed. Ja et see läheb kokku sinu kutsumisega. Ja kuula, mida kapten või parde saatjad räägivad. Kinnita oma turvavöö ehk süda. Rahu, usaldus tema suhtes, tarkus ja julgus igapäeva asjades, rõõm ja tänulikus, et sellistel muutlikel aegadel olla julge ja olla võitja. Ja õnnetuse korral, ehk siis kui hapniku tase lennukis langeb, siis keda kõigepealt peame aitama? Ise ennast. Hapnikumask kõigepealt endale ette. Sest et me ei saa aidata neid, kes on väljaspool, kui meie enda asjad ei ole korras. Nimaks veel, usalda kaptenit. Kõigi inimeste teekond ei kesta sama kaua ja ei lähe samasse kohta. Osa peavad varem maha minema, näiteks langevarjuga turvalisse kohta. Teised läbi rappumise ja kannatuste vastu pidama. Kolmandad võivad teel uinuda ja lahkuda taevasse. Aga see on kõik Jumalale teada ja see ei ole juhus. Tõuseme püsti. Isand, me täname sind praegu, et me võime nimetada endid sinu nimega ja olla sellel teekonnal. Isand, sina oled selle kursi meile peaks paika pannud. Ja isand, me täname sind, et me võime seda teed käia koos sinuga. Sina ei ole meid hüljanud, sa ei ole meid maha jätnud, vaid isand, sina kannad igapäevaselt hoolt meie eest. Isa, me täname sind, et me võime tõesti praegu panna maha ja me oleme seda juba teinud. Patu ja kõike koorma, mis meid takistab, mis takerdub nagu meie jalgade külge. Aga issand, sina tahad sellest kõigest vabastada. Me täname sind, et sa vabastad meid ka tõesti teine teisega võrdlemisest või mingisugusest püüdlusest keegi olla, keda me ei ole. Kuidagi tuleb üles see, et me teinekord püüame olla need, kes me ei ole, aga Jumal ütleb, et see ei pea nii olema. Ole see, kes sa oled. Ole see, kes sa oled. Jumala poeg või Jumala tütar. Ole ehe, ole autentne, armasta mind, armasta inimesi. Armasta ise ennast. Amen. Isa, me täname sind selle eest. Isa, õnnista oma rahvast. Tee seda sõna veel elavamaks ka mingites praktilistes olukordades, mis meie keskel tuleb. Ja kellel on nagu see tunnetus, et ta on ringristmiku peal, siis on tahab korrigeerida meie kurssi. Tahab korrigeerida meie kurssi, et me tõesti juuaksime sinna kohta, mida me võime tõesti suure tähega koduks nimetada. Parem on ees. Amen.